Bon bini na devocional. Mi nomber ta Maritza Vulling. Laga nos ban tende i alaba Dios huntu. Mi ta ku e siguiente versíkulonan. Mateo 5, versíkulo 7, 8 i 9. Felis esnan ku tene miserikòrdia ku otro hende. Dios lo tene miserikòrdia ku nan. Felis esnan ku kurason limpi, nan lo mira Dios. Felis esnan ku ta trese pas. Dios lo yama nan su yu. Mateo 5, versíkulo 7, 8 i 9. Aleluya, Tata Santu, danki. Mi ta bin den bo presensia, o Dios, den nòmber di Kristu Hesus. I mi ta yama bo danki, o Señor. Danki ku nos por ta felis. Nos ta felis pasobra abo ta Dios i bo a krea sirkunstanshanan pa nos ta felis. O Dios, yuda nos pa nos kompartí nos felisidat ku otro hende. Yuda nos, Tata, pa nos tene miserikòrdia ku otro hende. Yuda nos pa nos pordoná, pasobra si nos tene miserikòrdia ku otro, abo ta tene miserikòrdia ku nos, pasobra nos no ta perfekto. Si nos pordoná otro hende, nos por ta felis, pasobra abo ta pordoná nos. O Señor, si nos kurason ta limpi, nos ta agradá bo i bo ta bendishoná nos. Nos lo mira abo, Dios. Danki, o Señor, ku si nos trese pas, abo ta wak nos ku wowo di kariño i bo ta bendishoná nos. Bo ta yama nos bo yu. Danki, Tata. Danki pa bo kuido, pa bo miserikòrdia, pa bo grasia, pa e pas ku abo ta duna. O Dios, danki. Kristu Hesus biba den mi kurason, biba den mi ser, biba den mi mente, pa asina mi por ta limpi, pa asina mi por agradá bo. Pasobra tur kos mi por den abo, Kristu Hesus, ku ta duna mi fortalesa. Tur kos mi por. O Dios, mi ta pidi bo bendishoná nos, bendishoná mi i bendishoná nos di bèrdat. Mi ta pidi den nòmber di Kristu Hesus. Den nòmber di Kristu Hesus mi ta pidi. Amèn. Danki pa skucha i sinti bo liber.